byrjun og Inga Kalli náttúrulega var að standa sig frábærlega í byrjun leiksins og komið veg fyrir að FH engar tækju forustu en svona þegar liðið hefur að leikin Valkarsinni, sjáum þetta, skrúa boltan í teginn en afgreiðslan í aðalsendur Söderlund ennáttúrulega fyrsta flokks frábær afgreiðsla klínir boltanum í sláinn og ekki möguleiki að verja Já, hérna, þetta ekkert smáræðismark í Kópavoginum sigurmarkið, það ekkert eftir að þessu Einar farinn að líta á klukkuna blikandi með sendinguna fram og